E nd'apu biu cussu già. No. Ah? Super. Eh. Eh si, cussa zona, fait dae cussa parti. Ah? Cando s'ant fatu pagare ottocentotrentunu euro de abba po dus metros cubus, dd'apo pagada e nd'at como seus cinc'annus senza pagare bulletta, ti ddu immagini? No fut giustu a dd'arri fatu pagare cussu dinari. Ottocentotrentunu euro per due metri cubi de abba. Meno mali ca in sa chena ddu fut un'amiga de de Maria sa filla de Fidele de Maria Marra sa sorri Piracca de Giampiero, Anna sa sa madre de Cristo. E s'at fatu su riscorsu cussa cussa picioca, s'amiga, e seus abarraus cuatr'annus senza pagai Però ddas anticipaus. Est custu chi si cantat essi fatu ancora cumentzat a genti fatu. Tzerriat ferrovias. Ah non mi nd'intendo de cosa gasi. E cussa de is frantoios. Ti dd'arregordas cudda chi ddoi fiat prima 'e sa casa? No. No. Ci proet andaus a Tzintzigorros. Sperdius cussus puru. Ah.